Azul, yewwi-d ass-akini weɣmis Le Buteur yiwet n temlilit akked umyurar aqdim Saïb Moussa ɣef lḥala ideg yettɛic la JSK. Nenna-yas, ad wen-id-nawi amek yettwali timsal. Ɛla ḥsab akken d-yenna di temlilit-akini, donc de l'entretien-akini i d-yexdem, Saïb Moussa ur s-yeɛǧib ara lḥal ideg yettɛic la JSK. Yenna-d akka tettwalim dakini à la une, Mellal n'a pas tenu ses engagements. Dès la deuxième année, il a fait n'importe quoi. S leqseḥ, donc, i d-iwet Saïb Moussa. Umbeɛd, daxel di l'entretien, ad d-nawi kan kra n wayen i d-yewwi, yenna-d ur ilaq ara ad ibeddel, surtout gar wayen akk i d-yenna, ur ilaq ara ad t-yexdem. Yenna-d ur ilaq ara ad ibeddel imyuraren, ad yexdem un rajeunissement généralisé, akka ad t-yexdem. Yenna-d ilaq ad ibeddel imyuraren s leɛqel. U diɣenni yerna yenna-d nekkni numen niqal s usenfar-ines, u diɣenni neḍmeɛ di la saison tamezwarut niqal neḍmeɛ ad tawi le titre-ines la JSK, mais meɛna mbeɛd 30 wagguren, yenna-d belli la JSK teqqel-d ɣer la case départ. Yerna yenna diɣenni Mass Moussa Saïb, akka d-tettwalim dakini, yenna-d, à mon avis, mi t-steqsan ma yella tezmer ad teṭṭef une société nationale la JSK, bac ad frun lmacakil n tedrimt, yenna-d, ɛla ḥsab-is netta, mačči d wagi d lḥel. Yenna-d, axaṭer tirbuyaɛ, normalement, d tirbuyaɛ professionnelles, amek ara tteklent ɣef la société, une société nniḍen, ɣef tkebbanit nniḍen, bac ad aẓent ar zdat. Donc, yenna-d, ma yella tarbaɛt ad tettkel ɣef la société, am wakken-nni ad tettabaɛ ayen ara s-id-teqqar. Donc, le club dépendra indirectement de l'État et sincèrement, on ne peut pas politiser le football. D'ailleurs, yenna-d, d'ailleurs, il ne faut pas faire deux poids, deux mesures. Si l'État décide d'aider les clubs, il doit donc le faire avec tout le monde et non pas avec quelques formations seulement, lmeɛna-s formation dans le sens de terbaɛt. Umbeɛd ikemmel, yerna-d, yenna-d, akka d-tettwalim dakini, les résultats, imi tebda akka la JSK, ur ssefraḥen ara. Yenna-d, imi ara tessiweḍ terbaɛt ur temmark ara ula d yiwen yiswi, mbeɛd tlata temliliyin, yenna-d ad yili yella yiwen weɣbel ameqqran, un réel problème di l'attaque. Yenna-d, cwi kan, tura kan i tebda tilɣuɣa, yenna-d ilaq ad kurijin akkit ayen yellan diri-t bac ad d-tuɣal la JSK en force. Donc, d wakini i l'entretien i yexdem ass-akini, donc, di compétition, di Le Buteur, akka d-tettwalim, Mass Saïb Moussa, akken teẓram, d yiwen umyurar aqdim ifazen, yurar dakini di la JSK, yurar qbel di Tyaret, umbeɛd iruḥ-d ar la JSK, la JSK iruḥ ar Auxerre, yeqqel yettwassen, yeqqel mechur, ladɣa di Fransa. Voilà, a wen-iniɣ kan uqbel ad ruḥeɣ, ttɛeddayet ar le site-nneɣ toutizi.com, akka d-tettwalim dakini, wakini, toutizi.com, voilà, ma zemreɣ ad t-id-uqmeɣ akkagi. Ad tettwalim dinna isallen, il y a un archivage, donc ayen nxeddem akkit, tzemrem ad t-id-tafem dinna. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat, ar isallen nniḍen i d-itteddun, ma yebɣa Rebbi.